Une aventure, souvenir de voyage. Poème et bade. Connaissez-vous Québec, la ville américaine qui domine les flots du vaste Saint-Laurent? Plus fier sur son roc que Tunis l'Africaine, plus grave en son aspect qu'un vieux chevalier franc. J'y passai plus d'un mois quand j'étais en voyage. Un mois, me direz-vous? Un séjour suffit. Pourquoi ce long séjour dans un pays sauvage? Pourquoi? De deviner, je vous mets au défi. Vous avez su pourtant que j'ai l'âme sensible, que souvent j'ai pris feu pour des yeux bleus ou noirs, que mon cœur dès longtemps est percé comme un crible parmi les très aimés reçus dans les boudoirs. Donc j'étais en amour. Depuis je me réforme. Un jour elle passait dans un lieu fréquenté par tous les élégants, dénommés plateformes. Il m'en souvient trop bien. C'était un jour d'été. Et il faisait chaud, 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 et tout en mousseline, mais s'il fit d'aspirer les délices de l'air. Un léger brodequin de sa jambe si fine indiquait le contour. Plus brillant que l'éclair, ses yeux étincelaient, enchâssés dans des roses, où ton vif s'en pointait l'éclat du soleil. Il me semblait à moi qu'elle affectait des pouces qui cadraient avec son teint vermeil. Vous savez qu'à Paris, une jeune donzelle, sur la place publique errant sans protecteur, n'est pas pour les galants comme une citadelle, défiant l'ennemi du sommet des hauteurs. On l'aborde en riant jamais, quoi qu'il advienne. Elle ne fut au loin la main au-dessus. Or, joyeux, m'inclinant vers la Canadienne, je lance un doux regard au fond de ses deux yeux. Et ils étaient bleus, ma foi, la couleur que j'adore, plus claire que le cristal, profond comme l'azur. Je lui dis, bel enfant, je m'appelle Isidore. Si tu voulais m'aimer, je t'aimerais pour sûr. Je suis français, je viens du pays de tes pères. Je crois que je suis né dans les murs d'Alençon. Mais elle, s'adressant comme font les vipères, me dit tout bas un seul mot. Pollution.
Elle avait disparu. J'étais cloué sur place, transi par les regards des passants, des badauds. Mon cœur ardent naguère était devenu glace. Il s'y coulait en sueur. J'avais tourné le dos. La rage m'étouffait lorsque j'entends rire de ce rire malin qui vous fouette le sang. Un homme avait tout vu. J'étais dans le délire. Cet homme était si tout près sur un banc. Je l'aurais étranglé, mais je n'osais le faire. C'était un beau vieillard de 75 ans, grave comme un goddamn, mais pourtant débonnaire, poli comme l'étaient nos anciens courtisans. Sa main serra ma main dans une langue étreinte. Son œil doux dissipa ma honte et mon courroux. Comme de vieux amis sans gêne et sans contrainte, nous causâmes longtemps. Le vieux était absurde. La parole franc et net, mon âge m'autorise, me dit le vieux Lafleur. Il s'appelait ainsi. Vous venez, mon enfant, de faire une bêtise, dont vous prenez, je crois, un peu trop de soucis. Sachez que parmi nous, sans péril, sans duègne, une jeune beauté promène ses appâts, ne soupçonnant jamais qu'un passant la contraigne à rentrer au logis par crainte d'un faux pas. Ici, la liberté s'oppose en souveraine. L'innocence ingénue affronte les hasards. Et la coquetterie établit son domaine, sans laisser deviner jusqu'où vont ses écarts. Mais toute jeune fille est diablement pratique, et sans cesse à l'affût de quelques bons partis. Se souciant fort peu des lois de la logique, elle n'exige pas qu'il lui soit sorti. Jouant avec le feu, Daphné serait coquette, pour retirer à soi le sang des soupirants, et dès le lendemain, en devenant muette, elle attise l'ardeur de tous les aspirants. Dévote à sa façon, mais fort peu rigoureuse, abîme dont nul œil ne pénètre le fond, de l'amour d'un beau brun vous la voyez heureuse, tandis qu'en ce moment, elle n'aime qu'un blond. Elle allume, elle éteint au retour bien des flammes, pour constater ainsi ses glorieux succès.
combinant froidement la conquête des hommes et calculant ses coups comme un joueur d'échecs. Tel le fier Iroquois aux sauvages allures, dont notre Canada garde le souvenir. Ses ennemis vaincus comptent les chevelures, dont ses enfants, un jour, devaient s'enorgueillir. Peste, me dit Riva. Son cœur est donc de marbre. Mais en songe, du moins, n'a-t-il jamais mordu aux fruits délicieux, produits de certains arbres, bien connu sous le nom d'arbre aux fruits défendus? Chut! D'un sexe charmant, le respect seul m'inspire. Interrogez plutôt son ange gardien. Si j'en savais plus long, je n'oserais le dire. Pour couper au plus court, je dis, vous n'en savez rien. Ce que je sais vraiment, c'est que tout son manège a pour but d'éblouir quelques bons gros gibiers qui, tout naïvement tombant dans le piège, s'éveillera surpris comme dans un guêpier. S'il veut se dégager, il crie au scandale. S'il résiste toujours, cela se voit souvent. Elle annonce son vœu de se faire vestale. Mais il se gardera bien d'approcher du couvent. Si Paul rompt ses liens, elle reprendra Pierre, car il met toujours deux cordes à son arc. Si Pierre prend la fuite, tu l'enries en arrière. Il lui reste toujours du gibier dans le parc. Adolescent naïf qui côtoyait la rive, comme Ulysse jadis sur l'oreille au champ, dont la jeune sirène, assez dure attentive, fit retentir au loin les motifs si touchants. Oh, fuyez, vous surtout dont la bourse replète fait naître en son esprit des rêves luxueux. En vain vous retranchant dans la stricte étiquette, vous sauriez éviter un rôle affectueux. Si vous prêtez le flanc, qu'un seul mot vous échappe, qui ressemble de longs amoureux propos, une tourneau de plus est tombé dans la trappe. Épousez, épousez en quoi plus de repos. Ce récit, mon ami, doit vous paraître étrange. Ce qu'il est encore plus, c'est que, pareil démon, dans la barque d'Hymen serait doux comme un ange, pourvu, bien entendu, qu'il tienne le timon. Mais
Badinage à part, en devenant madame, elle renonce à tout si ce n'est au mari. Heureux, 3 fois heureux qui tient pareille femme. Son cœur est satisfait, son honneur est lavré. Car sur nos bords heureux où la foi règne encore, où la femme luttant sous l'égide de Dieu méprise les écarts que le vieux monde adore, sa vertu resplendit. C'est un phare en haut lieu. C'est là sa seule dot, mais elle en vaut bien d'autres. Rien ne peut l'entamer, elle dure toujours. Comment se fait-il donc que tous nos bons apôtres préfèrent les écus aux fidèles amours? Elle craint avant tout de mourir vieille fille, et, foi de vieux garçon, elle aurait bien moins peur de terminer ses jours au fond d'une Bastille, ou d'avoir pour époux un versificateur. Voilà tout le secret de sa diplomatie. Le motif en est bon, je vous dirais excellent, comme le peuple juif l'attend un messie. Par ce trait, j'ai terminé un sujet si brûlant. Le bonhomme se tut. Son éternel sourire, un air toujours ailleurs enveloppait ses traits. Poète, il eût choisi pour genre la satire. Il me faisait penser à François Rabelais. Bravo, mon vieux menteur, je vous comprends, lui dis-je. Mais de grâce, un seul mot, si vous le voulez bien. Parlez-moi donc un peu de ce petit prodige qui vient de me traiter, ventre bleu, comme un chien. C'est le premier affront que je mets une femme, et tous me lancer même en quartier latin. Mais je vous le promets, je jure sur mon âme, que je triompherai de ce gentil lutin. Pour vous dire le vrai, sachez donc que je l'aime. Quand j'attendrai 10 ans, je veux l'apprivoiser, et je saurai, parbleu, résoudre le problème. Tu sais, je suis le fou. Tu sais, je l'ai posé. C'est parler rondement, répliqua le bonhomme, en clignant du soleil qui parut encore bon. J'admire votre ardeur, cher monsieur,
Et en somme, il pourrait arriver que vous fissiez faux bon. Avant de conquérir cette jeune héritière, dont bien des prétendants se disputent la main, vous aurez à lutter contre la ville entière. Veuillez m'en croire, ami. Partez demain. L'épouser? Saviez-vous qu'ici tel mariage n'a lieu sans le concours de plusieurs cabaleurs? Qu'il faut, pour réussir, ouïr le verbiage de tous les désœuvrés et des écornifleurs. C'est une élection, tout le monde s'en mêle. C'est que vous négligez se tourne contre vous. Si vous combattez seul, votre chance est bien grêle. Autant vaudrait, mon cher, faire ramer des choux. Mais il faut que j'abrège, que j'use ma plume, car il parla longtemps, le vieux Canadien. Et tout ce qu'il me dit, je ferai un volume, dans un genre connu qui ne conclut à rien. Bref, pareil au renard de notre La Fontaine, qui voit venir les chiens au son pressant du corps, j'ai quitté pour toujours la rive américaine, aux sauvages beautés. Et puis je cours encore,